Комиын казьтыштісны землякъясӧс, кодъяс пырӧдчисны тыш-косьясӧ 1945-ӧд во бӧрын. Медся ыджыдыс на пиысь Афганистан, Чечня да спецоперация. Боевӧй ветеранлысь лун Комиын пасйисны коймӧдысь нин. Три года назад в Республике Коми мы официально установили 1 июля как День ветерана боевых действий. Это не просто памятная дата в календаре и повод встретиться с однополчанами. Это воинская честь, братство, горечь потерь и память в сердцах. Сыктывкарын воин-интернационалистлӧн памятник дорӧ локтісны усьӧм салдатъяслӧн бать-мам да дӧваяс, а нӧшта ветеран, общественник да чина войтыр. Унаӧн висьталісны спецоперация йылысь, бур кывйӧн казьтыштісны эз сӧмын передӧвӧйысь боечьясӧс, но и найӧс, коді дорйӧ вермӧмсӧ тылын. Нужно сказать большое спасибо тем, Мойдз копыр налы, коді прӧст кадӧ видзӧ ассьыс вын да сьӧм, медым отсавны миян боечьяслы. Чукӧртӧ налы гуманитарнӧй отсӧг. Ыджыд аттьӧ бать-мам да гӧтыръяслы, кодъяс виччысьӧны, да налы, коді ышӧдӧ том йӧзӧс радейтны чужан му. Погибнитӧм салдатъясӧс казьтыштісны чӧв олӧмӧн да оружиеысь залпӧн.